les imprécations d'une cariatide. Que la cariatide, en sa lente révolte, se refuse, enfin lasse, à porter l'archivolte. Ils disent, c'est assez. Victor Hugo, les voix intérieures. C'est le réveil, le déchaînement et la vengeance des cariatides. Victor Hugo, le rein. Puisse le Dieu vivant dessécher la paupière, à qui m'a mise là, vivante sous la pierre, et, comme un enfant porte un manteau de velours, m'a forcé à porter ces édifices lourds. Ces vieux murs en haillons, ces maisons condamnées, dont le gouffre est si plein de choses et d'années, que je me sentirais moins de crispation à tenir sur mon dos les tirs et les sillons, que laisse choir le monde aux deux bras élastiques, ou bien à soulever les vagues élastiques, sommeillant en demi dans les noirs océans, comme dans son désert le troupeau des géants. Si bien que mieux vaudrait sous la blonde phalange tomber comme Jacob dans sa lutte avec l'ange, ou soutenir du front avec les yeux ouverts Goethe, dont la pensée était un univers. Oh, si le feu divin qui brûla les Sodomes fait palpiter un jour ses pierres et ses dômes, ses clochetons à dents, ces larges escaliers, que dans l'ombre une main gigantesque alliée, ces monolithes noirs qui n'ont fait qu'une rampe, ces monstres vomissants dont la cohorte rampe de la fondation jusqu'à l'entablement, ces greniers attachés impérissablement. Si ce monde sur eux se déchire et s'écroule, sous le souffle embrasé de ce simoun que roule, sans pitié l'ouragan des révolutions, sur les peuples trop pleins de leur pollution, si, dégageant alors son bras et sa mamelle du vieux mur qui gémit et qui souffre comme elle, ma colère à son tour peut jeter sur leur dos une expiation et choisir les fardeaux. Je mettrai ce jour-là sur l'épaule des hommes, au lieu des monuments, tombeaux sous qui nous sommes, au lieu des clochetons et des granits quittés, le point intérieur de leur iniquité.